Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tini haino hai blog olam so. Tini inke chini bagan phasung thanai. Not title tet hamna nugini saiman khana tini blog tamo. Tini inke thanai onoro ngom phongjak. Som bagan rok pharai mane chini bagan phasing ke oro tabuk to bulai rok ase beken ke tong thok tok. Ge mui khutong rok manno nei ama bai thanai ke tabuk ama ke buskang o thangjak. Ina ri tui botol manai nabo. Kan kita bu goram ritong basic kan sadung rok omon jare kan rok bolong apa ya sangai dong di or thangai phunai rong thamani rok ge tak thangtong ro guys tabuk ke finally sopai gana rono ma yang nai da mana busta tak thangtong ba no guys tabuk ke bagan sopai finally henari sini bagan ni lok apro ke pura satung ni jare black pai bijak ta ke black rela sikha mate rok lai yo nali yang ama muyare sok na to majani sibuk na thamo ui rudi guys nai sibuk tang khai thamo sibuk sokrem Muya te khai phang tabuk yaar ni first time muya soi nei mari ama soi te khai phang muya kre tini lagi na muya re man guys nai de ama soi to ning kai saman sa nai di bontong ni jare rom maria do soi to sok nani krung nung lama nung wa nung al di ba selai bui so am zen to khai tong ya kai man khata bu kai kha soi tong bising tai mai man lo kok sai dan di kok di kok sai ta gesi long nai khai tan pajak oke na to khayo na di wasor se wasor pasti no sai mai man bisno nai to na gi ko nadi lagi teman kamu ya hello guys take phai kya tini video isong sang ken lok channel support khai ta channel local phai ke channel subscribe khai pai di tai bell icon sang ton di ni total video phai ke notification manana bhai gam bhai